SABC libu tubanga lusika kuti mnene nankhondo ponya nankhondo ponya na tubanga lusika na musi mratu ndini budze ni mjabadi ndini budze ne ukala mgapa anishona shona ndro ni proud ngaula cheda mwana mtuko mwana araka grade 9 anfinisha no shona mani sis nyanengisa ndro ni nengisa prenatolete kala mgapa galala mvitu mboni ni ba proud ngola cheda mwana mtuko ni amuta ni nabana banji mara ni proud ngola cheda mwana mtuko araka grade 9 nishipeza futi ngo mtutu wezo tazuzune azonga ndira ningatenda hani mwana sitamba nga cold drink ya coke mtu anisono shona ni murwani wani iri bunya ningisa ndini buzene dundo ningisa pena machimba onye ane ndine SABC wa machimba tanu vala ko rangi ni murwani mamta ndini buzene dolalo siyo ko tindane ndini buze ene futi nasini zipere SABC wa machimba kutoko bunne bikisa ngamanga bagudamini watu kaimu ndizone zinena kugulisa batezi utoteza mwana mtukutuku arika grade 9 utamba na cold drink na watu banji ndangi bane bapeza mimwezi kana nangwa basunginwa ino utoteza mwana mtuku uri aitebure atambe ngayo nuluza respect changa yote kuti mnene ndini buze uvana musi usikara hoya chene respect uri ndo wambia fuck you ani muthu achitu ndini buze kuti mnene ani muthu achitu ende rasdi bazori ndi kale no target uphamula jeni mara pezi no barelwa ngori jeni uzimazoni stera nduri jeni uzimazoni stera zuko diambe zori ndo bare kuma kuma no ubona nga jeni danoro kuti mnene ni change fuck you